Қайырлы күн. Бүгін бізде орталықта Ерлан ағайымыз келді. Яғни мастер-класс қамшы өруден мастер-класс өткізеді Ерлан ағай. Бүгін осы қамшы өру бойынша мастер-класстың әдіс-тәсілдері мен кішігірім мәлімет беріп өтіп, Ерлан ағайдың қамшы өрудің қанша түрі бар және де оны біз қандай материалдарды қолданамыз, яғни біздің айтып жатқан жаңа этнодизайн үйірмесі болсын, жалпы мектепте балдарға үйретуге, шығармашылық орталықтарда осы өзіміздің атадан балаға мұра болып келе жатқан қолөнер түрі, былай айтқанда осыны ары қарай балдарымызға үйрету мақсатында көпшілік сұрап жатады, жаңа қамшы өрудің түрлерін үйренсек дейміз, осыған бір арнайы мастер-класстар болса деген сияқты. Сабақ беру барысында да қиналып жататын